Sang Inggih. Sané mangkin Sang Ida Hyang Ngeret punika sahananing indria. Boya kéwénten sios sané ngawinang punika ngenemuang nika baosang pang sida ngeret indriané sané mawinan boya kéwénten sios wantah gedeg yata beranti. Yaning sampun mrasidayang ngeret sadaging-daging indriané, sampun nika baosang panjang. Tur maning sida ngentikang nika baosang budi sané dahating luih utama. Kadasarin punika ban susila sulaksana sila luih punika sané pacang baosang. Sakancané punika déwa, buta, asih punika kalintang. Asing-asing prakanti punika taler nyama brayané, pastika punika sampun lulut adung asih sagilik saguluk salunglung sabayantaka. Asing-asing ngelah punika kadi rasa gegawén, kekaryan ané cenik élah ban aluh kadi rasa pragat sakancan karyané. Aluh teka asing ngalih. Yéning sampun nganutin inggihan kadi laksanané, kadi rasa asing ngalih, élah punika nekain. Kéto Sang nyidayang ngrertindria. Wantah sakadi asapunika, sang nyidayang punika ngeret sahananing indria.